somebody was giving me a hard time, calling me Opie or something like that, I could say, you want to fight? And hvað skeið? Valdir, ertu hálfviti? Rafmagnin datt út? Æjandi. Veitir þau, ég datt út á netinu, hvað? Herri, ekki ætlar að segja mér að Þorbyggisli hefur keypt og enn eitt staurinn þín á akkurinn. Nei, ég ætla að grína nú. Þetta er í þriðja skipti þessa viku. Hvað? Skeimmaður. Hvar er hann? Herri, hann er hann að beint á móti. Vá, sjáðu þig. Já, þarna. Herri, hann fyrir út úr bílnum. Það er hann er bara eins og kötturinn. Já, hann er bara sjö lífum eins og kötturinn maður, alltaf. Lilja, kötturinn er nýju líf. Ne viene alla finestra, oh mio. Quadrat. Do re mi fa so la ti to. Það er eitthvað. Þetta er ekki nóg gott. Já, halló. Ha, þetta er ég? Þetta er Kristján? Þekkirðu mig ekki? Jú, það er eitthvað röddin á mér og ég get ekki sungið. Ég held ég get ekki sungið á Þorrablótsatriðinu sinni. Heyrðu, ég að lengja stað. Bless. Baldursson, ég 29 ára gamall á þessu ári. Ég er óheppinn. Ég það. Þetta hefur fyllt mér alla tíð. Ég man ekki til þess að þetta var nokkur tíman. Minkaði það aukist, neitt sérstaklega. Það heldur aukist kannski eftir þessum ári líða. Ég hef bara alltaf verið afskaplega seinheppinn. Sótt lækna grind og hérna tekið inn ýmis lyf sem ég er reyna komið veg fyrir þetta, en það virðist bara ekki ganga, þannig að ég verð bara að sætta mig við fenginn hlut. En þetta er ekki alltaf svona slæmt, en þetta er svona dagamunir á mér.
AFTUR! AFTUR! Please, Baldur! Það er snökkum að ræða lampa! Æ, ég greið Baldur, ég á ekki eftir að nota þessu. Ok. Ok. Nei, nei. Það var bara, aftur bara. Það er allir leið. Kallt í dag. Það satt ekki úr stöðunni. Aftur. Ekki úr stöðunni. Leggur hausinn í. Hausinn? Já, hún aðeins. Ok. Ok. Það er leiðinu að mann fyrir þess. Það er það sem hendur þetta. Allt í lagi. Það er bara með höndinni vasanum. Ok. Ok, aftur. Snöggur, snöggur, og ég er bara bættur í slöfnum það. Jöfnir sér stress, ok. Okay, hold on, look.